No Hmoob, lawv muaj khaub ncaws Hmoob thiab Hmoob mas tub teg na. Khaub ncaws Hmoob, kav kiab kav khw na, peb Hmoob lawv cov na, ntau npaum li no na. Kuv no mas ntim ntau. Khaub ncaws Hmoob mas ntau tshaj plaws na. Ub, cov pem no mas haj yam tshiab na, no na. No mas haj yam tshiab thiab zoo tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws na. Leej twg yog xav tau khaub ncaws Hmoob ces tuaj rau teb chaws Nyab Laj rau xeev Lais Caus na. Qhov no nyob rau Lais Caus na, teb chaws Nyab Laj na.